L'homme avait de nouveau baissé son regard vers l'eau du bassin. Il respirait plus fortement. Elle attendait. Il regardait l'eau, sans rien dire. Le meilleur ami d'Ulysse, celui vers lequel il allait le plus volontiers, avec l'assurance de trouver auprès de lui la juste consolation, était un bassin plat, à peau mordorée. Une exacte ceinture de grès enserrait sa chair rectangulaire derrière une barrière de cyprès. L'eau affleurait au ras du bord. Elle frémissait du souffle de la plus légère brise, clapotant avec un bruit de langue humaine. C'était un bassin de mœurs faciles, peu profond, et qui n'avait jamais noyé personne. Les chiens de chasse, les couleuvres et les pinsons venaient y boire. Les conversations fort instructives qu'il avait avec son ami se faisaient par le truchement de morceaux de canettes décortiquées, taillés vaguement en forme de navire, et auxquels un bout d'écorce relevé servait de voile. Les emportait autour du bassin en un périple imprévisible, capricieux, plein de dangers, et qui figurait une miniature de ce périple déjà célèbre que la langue d'Ulysse avait fait décrire à sa nef fantôme. Jamais, même dans les jours les plus heureux, aucun de ces navires n'avait dépassé, voire atteint le port de la Scabieuse. C'était, sur l'autre rive, une faille de la margelle. Elle abritait une petite langue d'eau noire qui luisait à travers les tentacules verniculaires d'une scabieuse éplorée. La canette arrivait assez facilement jusque-là avec bonne haleine, mais quand il s'agissait de passer sous l'arceau des tiges pour gagner le port, il suffisait d'un flux de vent un peu plus fort pour que la lourde tête fleurie, balancée, heurtant la nacelle, la fit chavirer et s'engloutir. Deux jours et deux nuits, le vent a soufflé. Il était chargé de nuages. Maintenant, il pleut. L'orage qui bouchait les défilés du fleuve s'est levé.
Comme un taureau fouetté d'herbe, il s'est arraché à la boue des plaines. Son dos musculeux s'est gonflé, puis il a sauté les collines et il s'est mis en marche dans le ciel. Il pleut. Une petite pluie rageuse, irritée. Puis apaisée, sans motif, lardée des flèches du soleil, battue par la rude main du vent, mais têtue. Et ses pieds chauds ont écrasé la voile. Le ciel est comme un marais où l'eau claire luit par place entre les flaques de vase. La pluie. La fontaine chante à l'unisson sous l'arbre. L'eau elle-même ne chante pas. En écoutant bien, on entend quand même son petit pas furtif. Elle glisse doucement du pré à la venelle sur la pointe de ses petits pieds blancs. C'est que le Gaudissart, tout mangeur de terre qu'il est, n'a pas assez mangé de plateau, qu'il débouche sur l'autre bord à 40 mètres de haut et que de là, il saute. Il saute en 3 sauts, par 3 escaliers arrondis, entre des coussins de mousse. Un petit saut d'enfant d'abord. Puis d'un élan, il dépasse la roche et s'envole dans une épaisseur de 6 mètres d'air. Il se reçoit sur le ressort de ses reins, il roule dans une pente de 20 mètres, et alors d'un beau vol, bandé comme un arc, il descend dans le plan soubérant au milieu d'une cour qui roule du tambour. En bas, le sentier contourne la cuve, passe au-dessus du ruisseau sur 3 pierres plates, et s'éloigne en écrasant les prés sauvages. Ça commença par une nuit beaucoup plus haut que nous dans la vallée de l'As, vers Mézelles, par un orage qui enflammait tout le ciel. Je lève l'œil. Il y avait dans le ciel 5 gros nuages lancés à fond de train, et c'était l'avant-garde. Ça avait encore un peu figure humaine, mais ce qui venait derrière, la fin de tout, une confiture d'encre sans forme ni rien, avec des tressautements de tonnerre et un grand rire d'éclair qui montrait ses dents en silence avant de bramer. Je cavale en vitesse sur la pente et tout d'un coup j'entends la grande averse qui court après moi. Comme d'un coup de rein, je m'esquive sous le hangar, à bout d'air et la bouche ouverte, ça me rejoint et ça me dépasse. Ça, c'était l'orage. Mais l'orage tout massif, serré en bloc, épais comme un fleuve. Un orage qu'on aurait dit avoir des gestes d'homme. Les éclairs fusaient de la terre comme des jets d'eau. En face de la Douloire, dans le plateau, est une faille étroite qui débouche sur la route à 20 mètres de la maison. Tout d'un coup, de ce côté-là, ça gronde comme un tremblement de terre. Je passais le nez, ah tonnerre de Dieu, si ça descendait là-dedans, je ne peux pas vous le dire, vous ne le croiriez pas. Il n'y a qu'une chose qui peut vous en donner une idée. Quand on a réarrangé la route à cet endroit-là, on a été obligé de creuser des tranchées dans la terre de 3 mètres de profondeur pour trouver le sol de la route qui, au fond, dormait comme un serpent mort. Ça descendait, de la pierre, de la roche, de la terre, de l'eau enragée. Je me souviens juste de 2 choses. D'abord d'être au milieu de l'air, avec des fouets de pluie qui me font mal sur le dos et sur les flancs, des grêles qui écorchent mes joues, qui me font voir à travers le grillage de la pluie s'avancer sur moi le torrent, avec devant comme tambour-major un gros rocher qui fait le pitre en roulant sur le ventre. C'est ça qui faisait la force de toute la musique. Combien on avait entassé de choses pures là-dedans.
ce qui frappait, ce qui ravissait la volonté de bouger bras et jambes, et qui gonflait votre respiration, c'était la pureté. C'était une eau pure et froide, et que le gosier n'arrêtait pas de vouloir et d'avaler. On était tout tremblant. On était à la fois dans une fleur et on avait la fleur en soi, comme une abeille saoule qui se roule au fond d'une fleur. La musique d'Albin, elle était cette musique de feuilles de platane, et ça vous enlevait le cœur. C'était comme quand on apporte dans une chambre une corbeille de champignons. Rien que l'odeur, d'un coup, ça renverse les murs. Et je suis dans la forêt avec la pluie dans les feuilles. J'entends la pluie, je vois les arbres. J'étendrai la main sûre, je toucherai le corps d'un chêne. Eh bien ça, c'était pareil. Il avait trouvé ça, cet homme.